tardi, bon nochi, bon bini den nos programa Cuida Curpa. Awe Vanessa Gomez, boso anfitrion, mi t'ey cu un cabayero, señor Eugène Rhuggenaath. Anto mi ta bisa esaki cu accent pasobra boso sa cu te ainda semper mi entrevistadonan tabata un dama y ta interesante y tabata mi deseo pa un bia por a combersa riba e topico Cuida Curpa y bienestar general tambe for di e punto di bista di un ser masculino. Anto na momento cu mi a acerca Eugène, el a bisa mi cu kisas e no ta e persona ideal pa combersa riba e tema di Cuida Curpa, pero mi feedback na dje y na boso tur, nos tur ta cu pa tur hende e ta interesante pa combersa riba e tema aki pasobra cu ta real life. Nos ta intercambia cu loke nos tin, manera nos ta na e momento cu nos ta hunto, cu e meta pa cada bia nos cada un bira un tiki mas, ja, consciente y participa pa mi banda hopi mas activo of proactivo den e bienestar general. Eugène, welcome. Danki pa join mi un rato. Bon, danki pa e invitacion, un saludo, un feliz siman ainda. E berdad, lo mi contribui mi experiencia, locual mi a siña, cu nos por comparti, y locual ainda ta un meta pa logra ainda, pa locual ta balansa den bida. Danki. Cu bo tende Cuida Curpa, mi ta bisa tur bia, Cuida Curpa un expresion cu nos ta usa frecuentemente den idioma Papiamento. Nos ta desea otro hasta cuida curpa. Mas cu nunca e topico aki, of e terminologia aki a haya un significado mas amplio den tempo di awendia, pero pa abo, kico kiermen Cuida Curpa? Un bon pregunta, pasobra locual bo ta pensa inmediatamente ta e parti fisico. Si bo ta come salud, si bo ta move, asina, movecion fisico of deporte, cual mi no ta hasi, nos por bin back n'esey awero. Pero toch, bo ta mira mas tanto cu hende ta observa con bo ta mustra, con bo uitstraling ta, con bo ta mustra salud, si of no. Y di con mi ta menciona esey, pasobra den e trabou anterior cu mi tatin, ta hopi bia hende ta wak mi na television of topa mi bisa: "Ey, bo ta mustra bon, bo ta cuida bo mes, bo ta drumi suficiente anochi." Anto aki mi ta tende: "Ey, bo ta mustra bon, bo ta mustra mas jong." Kiermen tin algo cu lo mi a cambia den mi patronchi di tur dia, cu toch ainda hende ta bisa cu no, bo ta mustrando mas salud. Pues e tin mas di haber cu fisica, pesey mi a bisa balansa awor ey. Paso si bo papia di trabou, hopi di nos profesional, mi tambe den mi funcion, ta purba traha practicamente tur dia. Y awor aki cu mobile phone, WhatsApp, etc., casi bo no tin break. Anto, conscientemente bo tin cu planea toch. Momentonan cu bo ta tuma un break di telefon, bo ta tuma un break. Y hasta cosnan chikito. Mi coy un ehempel. Awor aki cu mi ta na cas, m'a cuminsa planta den cura atrobe. Y mi a nota, paso un di e cosnan cu hopi, bisa, practica saludabel ta recomenda ta meditacion of tuma momento pa bo calma bo mente, pa bo toch, ja, bo bisa tuma un momento pa bo mes. Tin hasta apps nan awendia p'esey, Calm ta un di nan cu hopi hende ta usa. Pero no ta semper hendenan cu tin ocupacion druk, of cu tin mucha cu tin bay pa scol, tin cu prepara pan mainta, tin espacio pa medita manera hopi di nos ta prescribi. Cu bo tin cu 20 minuut pa un ora sinta den silencio y medita. Pero bo por combina nan tema mindfulness, un cos cu mi ta hasi, toch pa balansa toch, apesar cu mi no ta logra di medita manera mi ke tur dia, y m'a bay duna mata awa, manera bo mester hasi. Y ora mi a de oranan di mainta, solo a caba sali, paranan ta canta, bo ta sinti e brisa riba bo curpa, anto bo ta focus riba e mata, bo ta wak con bunita ta, bo ta wak si el a haya fruta of e tin flor. E practica ey mes ta laga bo sinti bo hopi dushi. Kiermen di, Pa esnan ku ta bisa, ok, meditashon no ta mi kos, tin otro kosnan ku bo por hasi. Mi a menshoná drecha pan awor ei. Tempu mi a bai un kurso di mindfulness, nan bisa bo por hasiel den tur kos. Anto mi a bai drecha pan pa yunan, anto mi ta pensa, ey, kon bunita e pan ta, mi ta dun'é su amor, anto e ingredientenan, mi ta pone un pida kòrpsla aden. Anto dor ku bo ta focus riba e evento ei òf lokual bo ta hasiendo, e aktividat ei i pensando mas leu, pensando mas leu ku ai Dios mi tin bai drecha pan awor ki kuantor tin e muchanan ke bai baño kaba. No, bo ta focus mindful konsientemente riba lokual bo ta bezig kuné, riba lokual e ta nifiká pa e mucha aki ratu ora e. Anto esei tòg tin un. Ya, mi bisa mi un impacto spiritual, pero mi ta kere si saludabel pa e mente y e curpa. Ke men di salud, mi ta siñando poco poco tin mas invalshoek, tin mas area cu bo tin cu tene cune anto balansa den bo bida personal. Anto scuchando esaki awor cu bo ta mas consciente bo dor di experiencia di bida naturalmente y mi ta kere e tempo pa reflexiona tambe ta yuda den esaki. Kiko ta e dos kosnan òf tres kosnan ku bo ta hasi diferente 2022 moving forward, no matter kon drùk bo E ta hopi kos. lifestyle ta si òf no? Bon, na mi kuminsá na e parti di balansa ke men a purba wak awoki i i ta un challenge pasobra mi no tin un schedule fiho awoki di ora di trabou. I mi ta yuda mi kasá muchu mas tantu aki na kas, buska yunan, hiba yu. Pero tòg den esei mi ta mi ta purba di pone momentonan kaminda mi ta bai hasi algu diferente. Ke men di, bon, ami ku mi yu hòmber tin un deal awoki ku nos tin kuminsá kana, spera esei si lo funshoná, pasobra e ora ei mi no ta sinti ku ei ta puramente algu físiko mi tin bai hasi. Tin di nos tine di nan mes, tin di nos tin un, pero ta un momento ku mi ta ku mi yu hòmber. Anto e ora ei, mientras tanto mi ta hasi esei, mi ta kana. Mi ta lesa mas tantu ora aki pa stimulá e mente. Mi ta komiendo mas saludabel, mi a menshoná mi berduranan di kas, pero mi ta wak, awor ku mi ta mas enbolbí tambe den lokual nos ta kome tur dia, tin bes mi ta kushiná, mi ta wak pa tòg e Ya, e alimentashon ta balansá ku tin su berduranan, tin fruta, tin kosnan salú. I sigur ku bo kushiná na kas, bo sa kiko ta bai den Sí, bo tin mas kòntròl riba dje, den e no? kuminda. Kosnan ku mi ta nota òf paga mas tinu riba dje ta strès i emoshon. Dikon mi ta menshoná esei? Si mi bai bèk kuater añanan ku mi tabata premier, temporada di crisis, vooral cu covid, Venezuela, cosnan a bini acerca, nos y ami cu mi coleganan, pero mi tambe a sinti mi tin cu carga mi responsabilidad mi lo mihor posibel. Ke mi tin duna tur cu mi tin, tur tempo cu mi tin y mi tabata bezig cune dia y nochi. No mi so, pero mi mes a ripara cu mi no a para tinu cu impacto esey tin riba mi salud. I sabiendo ku si bo no ta salú bo no por funshoná optimal. Pero stress ta algu ku ya, bo por hasta yam'é the silent killer paso e ta bini ku efektonan manera preshon, e por afektá sierto di bo órganonan i bo múskulonan. Anto mi no tabata konsiente, so un hende puntra mi tempu ei, Bon, bo no tin stress ku e trabou aki? No, mi ta manehando, nos tin crisis team. Dus hopi racio. Anto despues ku mi a baha, of eigenlijk djis prome ku mi a baha, mi ta tin dolornan di lomba ku mi no por a splika. Ku a pone ku mi por a drumi bon, mi no por a sinta bon, i gewoon bo no por a para bon riba bo kurpa tampoko. Asta e ruedanan di prensa, si nan dura muchu largu, tabata duna mi hopi dolor den momentonan ei. I di mes pa buska ayudo serka psicoterapia etcetera, pero nan bisa mi nan no por bisa mi e kousa. Awor ki mi por bisa mi no tin niun doló, ke men di mi no tin e stress dje trabou ei mas. Di mes pa kuminsá ahusta mi bida, pero E stress a causa sigur e parti di dolor di lomba. Mi por comparti cu boso tambe. Hopi habri, mi ta ta malu na aña 2020. Dado momento ta konosí ku mi tabata den hospital, pero ta pa un operashon kaminda detektá asta kanser den mi tripanan. Awor esei tin un parti ku kisas ta herensia genétiko, pero strès tambe ta stimulá, aktivá sèlnan di kanser etcetera. Ke men di ta kosnan ku bo por prevení si bo ta konsiente. E otro ta emoshon. Ami, Vanessa, ami mi ta kono, bo tin konosé bo mes, ami semper tin un issue ku rabiamentu. Rabia atrobe ta un emoshon, na promé instante mi a purba di oprimí e rabia, manera ok, mi no tin ku rabia, mi no tin mag di rabia. Esei por kousa ku si bo no tene kidou, si bo no meditá, si bo no ta balansá, awero e rabia ta Ta, e ta explota. Na momentonan cu bo no ke, y sigur hendenan cu bo ta kier p'e cu no merece e reaccion e ora ei. Anto m'a ripara awor aki, bisa mas consciente bo ta di e energia di rabia y e causa di rabia, kico ta trigger pa bo sa con pa bo deal cune na tempo. Pero tambe m'a ripará mas den balansa bo ta pa lokual ta bo kurpa, bo salú, bo mente, sea ta meditashon, praktiká di deporte ku tambe ta un release by the way, bo ta husa energia, no pa ekspresá rabia pero bo ta bo ta e ta yuda bo manehá e tipo di emoshon ei. Ta e adrenalina ku ta bin ku e rabia Si tambe pero bai den bo emoshon, so un kos sigur den nos komunidat kurasoleño Hopi di nos ama lanta hopi den den hende homber. Tionan, primonan y awor ki mi ta ripara, mi ta bay dilanti so mi ta bay bek. Poco dia un yu homber di mi a dal su tenchi. Anto mi prome reaccion ta, ay sto yora pone ijs riba dje. Despues mi di, ki mi ta haciendo? Mi no ni reconoce ku por ta e yu tin doló. Despues mi realisá hasta el a kòrta su tenchi ke men di pero e reakshon ei ta bini di un kondishonamentu for di mucha ku yoramentu no ta algu bon pa hende hòmber hasi. Anto e ora ki bo ta hasi bo tin adaptá paso den mi kaso mi ke men di pa mi primunan kuminsá tenta mi mi ke men mi tin problema serio. Dus bo ta bai adaptá bo komportashon i bo ta bai pone oprimí emoshonnan i keda sin ekspresá doló, tristesa ku bo por tin pasobra hende hòmber no ta yora. Anto esei ta bai kousa otro problemanan. I sigur mi ta kere bo tambe bo tambe a research esaki Vanessa, e ta kousa problema físiko. Tin hende ku tin problema ku higra, ku nir, ku tripa, ku ta algu físiko, sigur, i mester trat'é komo tal, pero bo bai bèk bo ta mira ku e orígen tin di ber ku emoshonnan ku no ta ser ekspresá òf dolónan, por ehèmpel hendenan ku ku kisas a sufri abusu na infansia, doméstiko òf kòrò di bully, òf ku no a ni tin e oportunidat pa ta nan mes, ya. Si tur hende ku ta emoshonal nan ta yora, no, no hasi e kos ei. Òf bo mester ta tal manera. Anto e ora bo ta bo ta eigenlik oprimí e personalidat di un persona ku mañan e ta bira un blokeo ku ta bira un problema físiko. Wen tur e kosnan ei ta ta konektá. Sí. Wow, masha danki pa kompartí asina honesto i abrí. No ta, ya, e ta, e ta interesante pa scucha e realidad aki y analisis propio for di un perspectiva atrobe di un ser masculino, paso como dama, como mucha muhe bo ta pensa hopi bia cu cierto di, vooral e parti emocional ta hunga un rol cerca e ser femenino mas lie cu un persona masculino, no? Sí. Y e ehempelnan cu bo a menciona tur ta, mi ta kere nos tur cu ta presente, cu ta scucha, cu ta volg, Por rekonosé e parti di emoshon i no mag di rabia òf kon pa ekspresá Sí, òf e ta prosesá. afektá, e ta afektá relashon tambe, ku Sigur, por no? sierto tambe ta parti pa mi di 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 un bida salú. Sí. Kon bo relashonnan ta ku ku por ehèmpel bo kasá òf bo Sí, yunan sí. òf bo mayornan. Kaminda hopi be, na mi kohe un ehèmpel di mi mes, Mi ta tin, mi, ya, mi ta bendishoná ku dos mayor ku a stima nos, ku, ku a kuida nos bon, a logra tur kos eigenlik, a sostené nos den tur kos ku nos a hasi. Pero pa un motibu òf otro e palabra stima no tabata usual den mi kas. Hasta un momento ta dia di tata, anto mi tabata m'a top'é despues, mi sa dikon, pero mi no tabata na kas kuné mainta, m'a top'é mas lat den dia. Anto un tio bisa mi, Bon, bo ta bo ta brasa bo tata? Brasa? Ke koi ta? Ta un kos straño. Ke men di, e ora mi a ripará ku eigentlik un kos normal, ku ta un ekspreshon di amor, di kalor, di kariño, Pa mi ta un kos abnormal den mi mente. I p'esei awor ki konsientemente mi ta brasa mi yunan, bisa nan mi stima nan. Pa nan ta un kos normal pasobra mañan ora nan ta mayor òf ora nan ta un esposo òf esposa ku ta sinti ku hey mi ke tende, i mi por bisa mi tambe tin e problema en tiki, ta sinti ku mi ke tende ku mi kasá stima mi, mi ke sinti. Sí. Awor, Bo si ke e tene, bo persona bo ei. tin e rekonosementu ei, Korekto, no? e rekonosementu. Sí, I si, sí. si un persona manera mi tin, ta tin difikultat pa di kurason ekspresá emoshon, Sí, sí. pasobra pa ekis motibu esei no ta por, òf bo a eksperensiá sierto doló, desapunto den bo otro relashonnan ku dici, okey, ami ta bai, mi ta bai blòkia e koi, ami ta bai, mi no ta bai hasi koi mas. E ta afektá bo relashon ku eigenlik bo no ke. Bo ke tin un relashon sano ku bo kasá. I si bo no ta konsiente ta ki ta pone ku bo no por ekspresá esei pa bo kasá sinti el, rekonosé i stimá, ya, esei por den situashon ekstremo resultá den divorsio ku eigenlik bo por a evitá. Sigur, sigur. Si bo tabata mas konfortabel di hey no. Bo ke ekspresá emoshon. Sí, i mi ta kere parti di ekipá bo mes tambe, no? Mi ta kere e luho di biba den e tempu djawendia ta ku nos tin akseso na informashon na tur manera, podcast, YouTube tutorials, bukinan ku bo por lesa. I un di e kosnan ku mi a bin Siña ta e diferente idiomanan di expresa amor. E meneer, segun mi ta Chapman, e meneer aki su fam ta un autor mericano cu a skibi un buki The Five Languages of Love. E buki ta a wordo traduci na Hulandes tambe by the way. Caminda e ta papia riba cu tin sinku categoria di di idioma, di maneranan di comunica cu nos ta prefera pa pa duna of ricibi amor. Liye liye segun mi un di nan ta e parti di un. Tin di nos ta ekspresá amor òf ta gusta pa risibí amor via di e kontakto físiko, un brasa, un hug, intimidat. Tin di nos mester di hopi palabranan di enkurashamentu, hopi kòmplimènt, hopi elogio pa stimulá, ey, mi ta visibel, mi ta importante. Tin di nos ta gusta e parti material, regalo. Mi ta gusta un bokèt di flor, un outo nobo, e kosnan ègt mas material di bida. Bo tin esun tambe kaminda ku bo ta hasi aktividatnan huntu, dus ku tur kos, si mi mester bai supermerkado, no ta ami so ta bai, pero ami ku mi pareha ta bai, òf nos tin e idioma kaminda ku e ta bai pa, nos por bisa hasi fabornan. Por ehèmpel, ami ta bisa semper, no trese un bokèt di flor pa mi yuda mi kambia un tire ora mi tin flat tire. No, e ta e ta importante pa bo sa esun di bo i komuniké paso paso. Korekto. Tin be nos ta verwagt, nos ta sali for e punto di bista ku mi pareha sa. Korekto. E otro ta tambe pa bo sa esun di bo pareha, pasobra si bo pareha pa su motibunan kisas no por ekspresá emoshon òf òf papia di amor ku e ta sinti pa bo, bo ta nota si por ehèmpel, mi kohe un ehèmpel ku segun mi tambe ta ta den e buki, ku e ta laba e outo Di e pareha tur tur siman. E ta bai supermerkado tur wikènt. Awor, pa e pareha, ya, bon, ta bon ku e ta hasié, pero e no ta mir'é komo un ekspreshon di amor. Ta bon pa bo sa, bo ta konsiente ku kisas bo no ta hañando lokual abo ke sinti, òf den e love language ku ta ku ta esun di bo, pero Bo pareha ta expresando esei na su manera. Correcto. Mi mama, por ehempel, gusta haci cos. E ben di duna regalo of e ta e ta sòru pa bo tin cu e come. Por ehempel, un tempo mi ta tin un negoshi, anto e sa cu ta ta poco delega. Anto mi mama yega haña frishider bashí na mi cas. E ora ei tur siman el a cuminsa trece algo pa mi come. Anto ami ora a rekonosé anto su manera pa mustra ke ta kier pa mi. So na promé instante mi di, bon, tur siman tambe pa colmo mesun kos. Pero e ora mi di no, ta e manera ku e ke mustra komo mama e ta ei pa mi ainda i e ta kier, e ta kier. Bo ta mira esaki tambe, so ami vooral ku mi yunan, mi tin dos yu, pero kada un yu ta un yu. Pues den den idioma di komuniká ku nan i ekspresá amor, Ta hopi importante pa mi ta actua consciente. Bo ta reconoce esey tambe cerca bo, Sí, cerca bo cada yunan? un ta un. Mi tin e bendicion sí cu nan ta lief, nan ta lief cu otro, pero bo ta mira awor cu segun nan ta birando tiener, e personalidad nan ta cuminsa desaroya. Y bo tin dun'e su espacio, pasobra locual abo ta haña bon of malu, fuera di e tradicional bon of malu, mi kere cu nos tur sa. I tambe bo ròl komo tata. Mi ta kòrda mi yu, esaki ta hopi aña pasá, si mi yu hòmber, mi a bis'é el pa bai hasi algu pa mi. Mi ta kòrda duna duna kachó kuminda, un kos asina. E di ku mi, No papa. O mi promé reakshon ta ta warda. Kon e ta durf di bisa mi, No, ta mi ta tata. Mi malu rosea, mi di kuné, Dikon bo ta bisa mi no? Anto el a na mi asina un bon splikashon Ku mi di, Ok, hasié na bo manera. Pero eigenlijk kasi mi no dun'é e espasio pa e ta su mes i pa e ekspresá pa ta e ta tin bon motibunan pa duna mi otro kontesta ku mi a ferwagt. Mi a bai den mi pretonchi du, ey, ami ta. Kabes di kas. Sí. Anto esei ta algu bunita ku nos mester sa di duna espasio p'e i apresiá. Dus parti di cuida curpa shonnan e parti di comunica cu otro y expresa cu otro pa clarifica, no? Nos ta perde hopi bia tempo den asumi kico esun ke men duna contenido, vooral awendia cu e comunicacion ta bay riba un speed asina halto, por ehempel via di WhatsApp, cu bo no ta mira otro su cara, bo no ta scucha tono di bos, anto e comunicacion nos ta asumi Kiko e persona ke en bes di puntra pa klarifiká i esaki ta Sí, hopi okashoná be nos no ta ni strès. skucha, hopi be nos no ta ni skucha otro. Dus komunikashon sigur ta un parti, pero tambe wak e parti spiritual, i mi no ta papia religion, mi ta papia e parti di sa ku bo ta bo ta konsiente ku bo ta parti di algu mas grandi. Nos ta parti di humanidat, nos ta parti di naturalesa i si bo wak kiko ta pasa Den mundu i hopi diskushon ku nos tin tambe, entre otro e arena ku mi tabata traha den dje, nos ta mira otro manera separá, ta ami ku bo, nos ku nan, pais ku pais. Anto sin wak ku eigenlik nos felisidat i den e kaso aki nos salú tambe ta konektá ku otro. E manera ku nos ta anda ku otro, e manera ku nos ta kuida ku otro, e manera ku nos ta Tin kompashon pa otro, a lo ménos un komprenshon pa otro su situashon. Anto einan atrobe, si bo no tin e kapasidat pa bai den bo emoshon, bo no por komprendé emoshon di otro. I e otro tambe no por sintié skuchá si bo no tin e abilidat pa konektá kuné. Anto si nos bai hasi mas esfuerso e direkshon ei, mi ta kere pa nos individualmente ta mihó pa nos salú, pero tambe komo komunidat bo ta bai mira ku nos ta bai ta un komunidat muchu mas saludabel. Atrobe i bo ta kuida bo mes i yuda kuida otro. Exactamente. Esei ta e big picture. Awor mi pregunta di Kawia ta, bo a menshoná awor na komienso ta agradabel pa tin un ser maskulino un bia pa papia riba e tema aki, komo amigunan bou di otro, e un topiko manera kuida kurpa òf Some care taking en general ta algo cu ta bini dilanti, pasobra como amiganan, como hende muhe en general ta un topico cu un area of No, otro bo bo ta sa, bo ta, touch. bo ta, bo ta bisando un cos hopi importante, den mi experiencia awor aki mas y mas. Bo ta mira segun nos edad avansa y nos experiencia cosnan, por ehempel, relacional of na trabou, Òf algun di nas ku kisos tin tin ambishonnan ku nan ke persiguí. Si nos amistat a kuminsá i mi tin amigunan di infansia, mi tin amigunan di di tempu mi tabata adolesente ku ainda nos ta amigu, bo ta mira ku e tópikonan ku bo ta papia ku dje tambe ta bai kambia. Ke di si un tempu nos ta papia di outo ku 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 hende muhé, anyway, bo pensa salimentu, poko poko bo ta bo ta i mi ta kontentu ku esei ku nos tin E bo bisa e base i e e E konfiansa i ta buska un otro palabra eigenlijk, pero e comfort, safety eigenlijk, safety, seguridat. Pasobra pa bo expose bo mes bo mester sinti bo safe. Ku nos por papia di temanan manera matrimonio, kon bo ta kon bo ta atendé kuné, fasenan di bida tambe ku nos tin pasa den, hende muhé tambe ta pasa den ku ta afektá. Mi ke yama e palabra ei, pero fasenan avansá di bida di hende muhé ku ta bien afektá ambiente na kas. Anyway, aspektonan finansiero tambe, kon bo ta kon bo ta plania bo finansa. Ta kosnan ku nos a bin ta papia mas tantu riba dje, pero sinseramente e por ta mas. E por ta mas, sigur kaminda bo no ta sinti ku. E ta un kos straño. E ta un kos straño si bo yama un amigu bisa, ey, bo sa, mi tin un problema ku mi matrimonio na kas òf mi tin sierto dolónan ku pasobra ku bo no tin manera pa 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 uit bo mes, ekspresá bo mes. Ta manera kasi no tin un vokabulario den e área ei ku ta fásil pa usa, no? Kasi mi ta. Sí, pasobra ekspresá uit ta bai mas mas leu. Bo ta bo ta bo papia habrí di lokual bo ta sinti aki. Tipicamente no ta locual na Corsou hende homber ta papia cu otro. Pero danki Dios den mi amigunan mi por bisa mas y mas esey a bira un normal y mi ta contento pasobra ta tin momentonan cu a maya conseho cerca dje. Es mas, e buki cu bo a menciona ey di Five Languages ta un primo di mi a regala mi anto el a yuda mi amplia mi comprension. Dus si, e ta un support y eigenlijk lo mi ke enkurashá tambe de hombernan pa bisa ku bo ta disponibel pa un pa un amigu. No pa, laat mi eksagerá, dal un beter so, pero ku e mester di kombersá over di kosnan ku ta molesti'é di un manera òf otro. Òf bo ke dun'é konseho kiko e tin ku hasi den su bida pa su bida ta mas salú, su bida na kas ta mas salú, si e por ta performance optimal komo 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 hende hòmber den komunidat. Nos mester hasi mas di esei i danki Dios bo ta mira si ku e ta tumando lugá. Bo tin seshonnan por ehèmpel organisá pa misa katóliko segun mi pa hende hòmber. Nan ta bai retreat un weekend pa nan papia di issuesnan di di hende homber. Algo sigur sigur ku nos mester enkurashá mas tantu. Sí. I mi ta haña, bo ta menshoná awor ku bo por sali ku dal un beter, pero bo sa duna tips tambe. I loke mi ta mira asta serka hende muhé, dus mi ta kere ta algo humano, puntra hopi bia, puntra ku mas frekuensia kon ta bai ku bo. Sí. Bo sa, so tin bia eigenlijk door di hasi e pregunta, bo ta crea manera ta bisa un safe space, no? Sí, sí. Pa bo por, pero nos un, Y nos ta. puntra genuinamente, o sea, tin Juist, menos a. cu e tempo pa Tu cos scucha. ta bon? Ok, bon. No, para, Correcto. pausa un rato. Dat, sí. Pero es mas, awor bo bo a papia di masculino cu masculino, locual bo bin ta expresa tambe, so, ya, o mi tin tempo di di siña cos nobo, Kebe mi ta bezig ku mi desaroyo personal tambe, parti spiritual, emoshonal. Bo ta mira interesante ta ora hende muhé ku hende hòmber bin huntu, anto por papia di di kosnan. Asta un feedback ku mi resientemente den un seshon ku mi a bai ta ku hendenan muhé a apresiá ku ta tin un hende hòmber ku un manera nan bisa un energia di hende hòmber tambe den e grupo pasobra un nan sinti nan safe i dos nan por a tende kosnan di otro invalshoeknan ku ta ku ta yuda nan ku eigenlijk den nos komunidat kisas nos no a kustumbrá kuné pa den un setting asina i mesklá papia di kosnan manera di emoshon òf di infansia òf òf kome salú. A kushiná tambe di un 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 sòpi di bèrdura ku nan a apresiá ke men di asta esei mi por a kontribuí. E ta e ta e ta nice, interesante. Mi durante di e diferente lockdownnan ku ta tin mi a hasi vários webinar. Riba e tema di cuida curpa. Anto ta interesante cu bo a misa di ocho damas cu ta participa, un hende homber t'ey. Tin bia un grupo di dies hende, bo tin un, Sí, si bo sí, ta nos, lucky, nos por dos. drecha e balans un tiki Sí, mas. sí. Anto bo sa kico t'e cosnan cu, cu ta resalta cu bo a misa hasta ora e hende hombernan ta participa. Nan tin e konfiansa pa duna mi e feedback òf nan input one on one. Ke men no por bira konta mi algu. Mi tin un partisipante ku un hende hòmber professional eksitoso den su bida ku ora nos a hasi e seshon a bisa mi ku a dal e hopi duru ku e parti di kuida su personalidat. Pasobra el a bin realisá ku eigenlijk el a bin puntra su mes ken e ta. E ta biba hopi den loke e komunidat, su famia, mayornan a krea un ekspektativa p'e. Anto ora mi a puntr'é lo bo ke share algu over di esaki den grupo, el a bisa mi no, e ta preferá pa no hasi el. Esei ta algu hopi poderoso, he, pasobra klaro nos komo ser humano tin diferente fase di desaroyo. Sigur esun parti di adolesensia kaminda bo ta buskando bo identidat, bo personalidat tambe ta bin desaroyá. Despues bo ta drenta un fase kaminda eigenlijk bo mester wòrdu aseptá, sea bo ta buskando trabou òf bo ta traha un kaminda òf bo ta den un klup òf bo ta den un tim di deporte, bo ta mira ku einan e preshon di hey, mi mester ta tal manera pa wòrdu aseptá, sea pa hende tuma mi na trabou òf rekonosé mi komo nan lider, nan manager. Esei ami a tambe eksperenshá. Asta komo Prome Minister mi por bisa ku mi ta tin hopi kritika, no politiko, pero e manera ku mi ta ta hasi mi trabou. Komentarionan manera, no, bo mester ta mas fuerte, bo mester bati riba mesa, bo mester piit, manda un par di palabra. Klaro, mi por hasi e kosnan ei, mi por hasi nan fásil. Esei uno, no ta na mi energia positivo. Dos, ku bo ke liderá un tim, sea ta un konseho di minister òf un ministerio den mi kaso, òf un pais, bo mester wak kon bo ta krea un ambiente di harmonia, bo mester wak kon bo ta krea un ambiente kaminda hende por faya sin ku tin represaya pa nan. Bo mester krea un ambiente di apoderashon i coaching. Awor si bo liderazgo su estilo ta i bo komo persona ta, no, mi tin ku imponé. Loke nan ta yama command and control style of leadership. Esei ta kontra mi prinsipionan. Anto kada bes mi mester a splika ku wak, mi no ta para pa e manera ei di liderá òf manage. Ounke mi por komprondé ku komunidat òf nos region si a kustumbrá ku e tipo di lidernan ei. I m'a para pa ken mi ta. So a dura mi tòg basta tempu. Na chikí, klaro, bo ta sinti bo otro, bo tin otro emoshonnan òf otro hòbinan ku kisas no ta pas den malchi. Despues, un ehèmpel komo Prome Minister, kisas mi no a pas den malchi, pero mi a para si pa ta mas tantu posibel, ounke bo ta den un ròl komo Prome Minister, pa ta mi persona outéntiko. I despues mi ta kontentu tin un ambtenaar ku tambe ta ta kritiká mi style, anto despues e tambe mi ripará ku ey, awor mi ta komprendé bo, nèt promé ku mi a ba, pasobra mi a purba di inspirá, mi a purba dun'é espasio, mi a lag'é hasi su foutnan i el a mira kon su trabou i su tim por a avansá i progresá segun nan vishon. Esei pa mi ta duna mi satisfakshon, pero mas ku esei m'a keda mi mes. I den nos komunidat, bo a menshoná hoy social media, ku ku eigenlijk hopi bia ta trata di krea imágennan ideal kon un hende mester ta. Asta bullying, ku bo ta un tiki otro bo por haña hopi komentario ku no ta stimulá un hende pa ta su outéntiko mes. Pero pa un bida saludabel, un bia mas ta hopi importante pasobra si no e emoshonnan ei, e rechaso ku bo ta sinti òf ku bo no ta parti, bo no ta wòrdu inkluí, e por bira algu troumátiko asta por kondusí na depreshon ku kosnan asina. Sí, sí, i na i atrobe nos un bida nos tin, eh, nos e ta mi ta kere esei ta e mi ta spera ku nos kada un tur dia ku tur e desaroyonan ku ta pasa rondó di nos mundialmente i awor nos tabata komentá ku otro hopi kos ta pasa i mayoria kos komo individual bo no tin kontrol òf influensia direkto pa por kambia esaki pero mi ta spera ku nos tur tur dia no mèra kiko nos ta vòlg riba media social media korantnan medianan tradishonal keda kòrda ku circle of influence ke men lokual ku mi no por Kontrolá òf influenshá di pafó, pero ku bo ta wak bo mes tambe. Kiko abo por siña for di dje? I keda gradesido p'e pa mantené e balansa pa abo. Sí, i verifiká i prosesá pa bo mes. Asta kontemplá promé ku bo aseptá algu ku ta ku ta wòrdu mentá. Awor ki nos ta lesa muchu muchu ménos, sigur si bo ta trata di notisianan i tin be e headlinenan ta krea impreshonnan robes i ta importante pa nos sa kiko tin tras. I ta dikon sierto hende ta post sierto kosnan i sigur si nos papia di salú e ruido ei e noise ei tambe si bo lag'é sendé henter ora riba bo telefon riba bo laptop etcetera e por ya eigenlijk sin bo sa e por afektá bo personalidat e manera ku bo ta bo ta pasa durante dia. Hopi. Pero bo por hasi otro tambe. Manera mi a menshoná awor, tin tin appsnan ku ta na bo tipsnan. Mi tambe ta usa por ehèmpel sierto muzik ora mi tin ku traha òf ora mi tin ku focus. Mi ta pone sierto muziknan ku ta stimulá esei. Asta den outo, si bo wak bon, si bo pone sierto stashonnan ku tin muzik, un tiki mas trankil, bo ta kore mas rustig tambe. Dus bo ta wòrdu influenshá dor di e energianan aki, e vibrashon. Ku hopi be ta muzik, palabranan, etcetera. Tur tin vibrashonnan ku por sea stimulá bo subi bo propio vibrashon ku ta salú, òf baha bo vibrashon ku ta hinká bo den den rabia, den otro emoshonnan ku no ta ku no ta yuda bo. Sigur sigur. Parti di e programa Cuida Curpa ta Eugène cu nos ta traha un un wiel, mi ta bisa semper mi ta compara bida manera un pizza, anto cada un di e schijfnan di e pizza ta representa un area, pasobra na final di dia nos a bisa e palabra aki un par di bia, balansa ta conta. Si bo ta bay gym anto bo ta train e musculonan den banda robes di bo curpa anto e banda drechi no, bo ta bo ta fo'i balansa. Anto esaki tambe ta ku na kiko bo ta duna atenshon si òf nò. Nos a bin ta kòmbersá riba diferente punto, anto nos a touch algun di e schijfnan, pero nos no a pasa dor di nan kompleto ainda. Nos a menshoná e parti di kuida bo personalidat awor ei, kon importante ta pa ta e ser outéntiko, e vershon outéntiko di bo mes, i ku mundialmente, pero sigur tambe den nos komunidat, e no ta tur bia fásil pa e hende ta su mes pasobra asina bo ta un tiki diferente bo ta haña un un avalancha di comentario cu no ta turbia tur hende por wanta esaki. Nos a papia Caminda e diferencia te e bunita. Corecto. Pasobra imagina bo un mundo cu nos tur ta mesun cos lo ta hopi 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 laf. hopi laf. Si, dus e ta manera nos ke nos ke diferencia pero ei mes nos tin un tiki dificultad pa deal cu cu diferencia pasobra diferencia ke men cu bo tin cu practica tolerancia. Anto no ta turbia nos tin gana di praktiká Sí, òf toleransia. òf simplemente aseptá ku un hende por ta diferente. Korekto. Anto ora bo aseptá esei, bo ta mas habrí pa wak e bunita di e Sí, e e sí. hende, apesar ku e e ta e ta otro fo'i bo komo persona, Korekto. òf e ta bini otro kultura. I i atrobe esei ta hasi bida bida interesante. Mi ta mira un importante aki tambe ku nos no a toka ku ta e parti finansiero. Mi por bisa ku ya ami di mes mi a lanta den mihó sirkunstansia ku ku mi mayornan sigur. Mi ta tin hopi kos ku ya mi tabata ke. Ora mi ke mas mi tata ta bisa mi bai limpia kura di bisiña, laba un par di outo. Dus mi a siña esaki chiki chiki. Pero e parti finansiero tin be nos no ta konsiente kon e por afektá bo salú. So hopi be nos ta wak e parti di forsa di kompra por ehèmpel. Pero nos i mi ta kòrda un tempu e tabata asta un diskushon ku un banko tabata promové sparmentu. Ta hopi importante pa maske kon tiki tiki bo por yega bo tin buffersnan sigur no biba riba bo nivel ku bo por karga pasobra wak ta nos tur i mi tambe mi ta kòrda tempu mi a kabi studia mi a traha mi tabata kana bon mi tabata mira amigunan ta kumpra kas kumpra tereno ora mi a bai wak mi kuenta di banko e tabata praktikamente sero ke men mane salario ta drenta mi tabata gast'é. Na loke sea mi tabata hasi e tempu ei. Anterior mi a ripará ku hey, mi tin bai kambia mi patronchi di gasta. Si bo no tin buffer, bo paña bo nos tur bida ta insigur den e sentido ku bo no sa nunka kiko ta bai bini. Por bini kambionan i. Tin momentonan kaminda bo mes por tin bo kolchon, ta kòrda riba mi amigu Bicho aki, kolchon sosial, pero bo mester tin por kolchon pa bo por kai riba dje, pa bo i bo famia. Si bo no tine, esaki por kousa strès. Magina bo ku si di bo entrada tur shen florin, 90 florin ta bai na paga debe. Sobrá bo tin wak kon bo ta kome, kon bo ta kumpli ku bo obligashonnan pa bo yega e otro fin luna atrobe. Imaginá bo ku bo kompania sera, bo pèrdè trabou. Kon bo ta bai hasi? Òf otro, mi volte pa un kos positivo, bo haña un oportunidat por ta pa bo partisipá den un negoshi, òf pa bai studia, òf bo tin un yu ku ke bai studia. Ku e ora bo tin bai pensa, "Kita kon mi ta bai hasi awor?" I mi por bisa, ya, atrobe, ami pa gran parti di mi bida mi tabata tin un entrada, bo bisa, ku por duna mi sierto comfort, pero mi a ripará si ku si mi no tene kuidou, bo ta yegando fin luna, anto bo sèn a kaba. Ku ta kousa strès, pasobra e ora bo ta kai den un pániko, kon mi ta bai hasi? I e pandemia a siña nos. Pandemia a siña nos ku bida tin kosnan ku bo no por antisipá riba dje, pero bo por prepará pa esei. E parti di manehá bo finansa, no gasta dimas, spar i invertí. Yega na bo propio kas, bo propio negoshi, etcetera. Kosnan ku ta rende. Sèn, por ehèmpel, bo ta wak awor ku hopi hende tòg tin manera un apartment, un kos ku nan por gana un entrada kuné, ta kosnan hopi bon ku segun mi tambe ta un impakto positivo riba bo salú. Un otro parti di e kuida kurpa, Wil, ku nos no a toka ainda ta e parti di bo medio ambiente. Ta bisa semper kuida bo medio ambiente dirèkt i indirekto, dus letterlijk en figuurlijk. Abo kon bo ta kon bo Bon, ta ami praktiká malanta esaki? Malanta hopi konsiente di medio ambiente. Komo mucha, manera mi a bisa, mi tabata planta den kurá, mi tabata den padvinderij, ku souiso bo ta siña di bo naturalesa, bo ta gosa di bo naturalesa. Mi a siña sambuyá despues, ke men di mi ta basta konsiente di e bunitesa i dor di esei, dor di e apresio i amor p'e, bo ta sa di kuid'é. Pero nos salú tambe ta hopi mará na nos medio ambiente. Mas polushon tin, ménos salú nos ta. Ku bo tin asta ròmel den kas. Toevallig, bon, ami ta toevallig, mi ta pa kasualidat mi tin alergi pa dust, hoe is dat? Stof. Stof. I mi yunan tambe. Ke di nos mester tende e ambiente limpi pa salú di ami ku mi yunan. Pero papiando di e salú total, kaminda e parti spiritual, e parti físiko, bai den naturalesa i kana i apresiá, hole, usa tur bo sentidonan pa ta parti di naturalesa i gosa di naturalesa ta algu masha masha saludabel mes. No e parti físiko so. Awe nos a papia un tiki di subi vibrashon di energia. Bai den naturalesa ta un di e kosnan ku nan ta sugerí pa hendenan ku kisas ta sufri di depreshon òf kon ta bisa, salú mental, bai den naturalesa. Ta un manera i p'esei nos mester sa di kuid'é. I atrobe, manera mi a bisa awor ei, tantu ku bo relashonnan personal pero ku medio ambiente tambe, nos ta konektá ku otro. Bo no ta lòs for di otro. I p'esei, ya, bon, ami di mes mi ta sòru pa hasi loke ami por pa kuida medio ambiente. Mi tin ainda, papiando di wil, pasobra ora bo tin e wil bo tin wak poko poko, no ser deskurashá si bo no ta skor 10 riba tur e slice di pizza nan ei. Bai poko poko, ke mi awor mi ke kuminsá bai recycle na kas ku kuminsá pa plastic huntu ku e muchanan. Mi ke bai usa compost, pa asina mi ta usa afval, bo bisa sushi di vegetal ke kosnan ei, berdura, fruta, pa mi krea nutrientenan pa matanan, asina bo ta bai. Pero tambe hopi di nos ku kisas ta skuchando tin negoshi, òf ta manager, òf ta direktor, òf ta traha pa un kompania. Si antes kompanianan ta usa, abo lo konosé, balance scorecard, e éksito di un kompania no ta solamente parti finansiero, bo tin wak parti di rekurso humano tambe, por ehèmpel. Bo tin wak risikonan, pero awendia den kuadro di corporate social responsibility. CSR, tin ku muchu mas, bo tin ku impakto di kompania riba medio ambiente, positivo i negativo. Bo tin kon ta kuida bo personal, pero tambe bo klientenan. Ke men e manera di midi éksito di un kompania tambe tambe muchu mas leu aki, ta wak bo medio ambiente ku bo ta operá aden, e mesun kos pa mi ta konta pa un ser humano. Kiko tur ku bo ta hasi tin impakto riba e ambiente ku bo ta biba aden, ku ta inkluí naturalesa, pero ta inkluí tambe komunidat. Anto, einan e ser konsiente i un ehèmpel ku mi gusta, ma ya, sabe si mi ta fia di Dalai Lama un ratu. E ta pa pidi rikesa. Anto, el a bisa wak, ku un hende ta riku, e tin un kas grandi, e ta kore un Ferrari, mas bon mes, nos mester ta kontentu p'e. Sigur ku el a logr'é legítimamente. Pero, bo ta konsiente ku si bo ta biba den un área ku tin pobresa, ora bo drenta bo Ferrari kore, kon e nan ta sinti nan. Anto, djis e konsientisashon ei kaba ta un stap pa bo ta mas kuidadoso di bo medio ambiente i bo mes. Pasobra mañan, si bo no tene kuidou, ta bin mas rabia, mas envidia i ora esei tambe toka bo bida tambe, aunke kon sigur bo ta. Esei nos ta mira ta sosodé den komunidat. I bo ta mira tambe bo figuurlijke medio ambiente, no? E hendenan ku bo ta anda kuné, koleganan, bo bisiñanan, bo amistatnan, si ta hendenan semper tin amistatnan òf por ta hendenan ku bo konosé den bida, pero segun bo ta krese, bo bira mas konsiente, no ta nesesariamente pas mas tur ora òf tin un bon efekto riba yuda bo bai dilanti. No, i al final, pakiko nos ta biba? Nos ke ta felis. I ta bon pa nos realisá ku nos felisidat personal, individual, ta dependé di felisidat di esnan rònt di nos. Anto, si nos por yuda otro den esei, bo mira ku huntu, nos sa di bai biba mas felis i kuida otro mas tantu. E parti intelektual, kuida bo intelektual. Bo a bisa awor bo ta lesa hopi, bo ta bezig ku diferente eksplorashonnan. Kon bo ta krese den esaki? Oh, m'a kuminsá lesa konsientemente, por sierto, pasobra e trabou ku mi ta tin di mes pa lesa kosnan di trabou i ta tin hopi área ku mi mester deal kuné ku sowieso ta enrikesé bo kapasidat intelektual tambe i bo konosementu. Pero e práktika ei di ta bezig i no semper ta lesa, tin bes ta un hobby nobo ku bo ta siña òf kombersashonnan ku bo tin ku hende ku ta stimulá bo mente tambe i sigur pa hendenan ku ta birando mas grandi esei ta algu sumamente importante. Por ehèmpel, nos ku tin mayornan ku kisas ta kuminsá sufri di demensia, Alzheimer, un di e kosnan ku nan ta bisa ta sòru pa nan tin kombersashon ku hende, sòru ku nan ta partisipá den aktividat ku ta stimulá nan mente tambe, nan selebro. I esaki ta frena e ora ei bo por bisa e desaroyo di demensia. Pues, poko tempu ei mi ta kere ta un luna pasá m'a ripará pasobra mi ta tin basta proyekto ta traha riba dje i ta yuda, pero ta tin un siman mi no ta tin nada. Mi di e ki mi ta bai hasi? Pues sin tabata televishon henter dia, mi a bai buska par di buki pa riba temanan ku mi no ta lesa tur dia, pa mi tòg siña algu nobo, stimulá i esei ta stimulá otro kosnan i pues ta algu sumamente positivo i awor ku mi tin mas chèns pa topa hende, kombersá riba temanan ku manera mi a bisa mi no ta bon ehèmpel di dje, esei tambe ta stimulá e parti di bo selebro, bo mente ku ta atrobe interkonektá ku tur kos. Awor, esnan ku no tin hopi tempu pa lesa, ku tin ménos tempu liber, Tambe kiko tin, otro tambe tin. Pasobra esei tambe ta importante pa puntra. Kiko No, pasobra esei tambe mi tabata hasi, bo bisa tempu mi tabata un tiki mas drùk awor aki, basta mas drùk. Bo tin diferente kos. Pasobra awor aki bo por usa YouTube, por ehèmpel, bo por usa social media pa siña hopi kos tambe, pero ami tabata gusta audio, audiobooks. Mi tabata download riba mi telefòn bukinan, anto ora mi bai kana òf ora mi ta den outo òf ora mi tin un momento mi ta skucha e ora ei. Òf ora mi ta kushiná tin be, dus bo por kombiná e ora ei aktividatnan pa usa bo tempu mas mas optimal i siña kosnan kosnan nobo. Sí, sí. Ami gusta audio, ami ta fan di Sí. di audiobooks. E ta e ta e ta e ta hasi un buki aksesibel bou di sirkunstansianan ku normal lo bo no tin tempu pa Sí, sinta òf lesa, no? por E ehèmpel TED Talks, no? Sí. TED Talks ta ta laga Djes bisa. 3 minuut. Sí, ke men Sí. di un espasio hopi kòrtiku, bo tin un spreker ku ta papia algu di su eksperensia, su konosementu, foral di bida, ku ta un manera entertaining tambe, pa bo siña un ser ta eksponé na otro otro materianan. Dus esei ta kosnan chikitu ku bo por hasi ku no ta tuma hopi tempu, pero ya. Eugène, bo ta bo ta bo ta wòrdu invitá ku regularidat pa ta orador òf presentá, komuniká ku diferente gruponan den komunidat, di di hopi yòn te edatnan mas haltu. Si bo kue área di kuida kurpa, imaginá bo ku bo tin kada un di e gruponan aki bo dilanti, por tanto mi ta pone bo tiki on the spot, pero si bo wak, ban bisa tieners, hóbennan, bo muchanan, mi muchanan, pero den diferente proyektonan ku bo ta topa. Si bo tin ku duna un hóben, un tiener, un un konseho pa ku e parti di kuida kurpa, kiko esei lo ta? So den puntra bo esei pa di pa algun kategoria. Wow! Ya, tiener naturalmente gran mayoria di nan mes ta ta tin hopi energia. En todo kaso mi konseho lo ta pa hinka bo mes den aktividatnan positivo ku ta stimulá salú, por ehèmpel deporte òf ya ahedres pa e parti mente, lesa. Rondoná bo mes si ta hopi importante dor di amigunan ku ta yuda bo positivamente. Pasobra bo por tin amigunan tambe ku no ta yuda bo positivamente i bo tin un eskoho. I tin bes e kos ei ta fuerte pasobra komo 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 adolesente hopi bes bo ke ta parti di un grupo, bo ke ser rekonosé i tin bes bo ta esei den un grupo robes i bo ta sintié di paden bo ta sintié ku hey e koki mi no ta mi no ta na kas akinan. Sigui e sintimentu ei ku lo ta mi di tres rekomendashon. Ami ta kere ku nos intuishi lokual bo ta bo ta bo ta sinti di paden depende ki bo kreensia ta tin ta bisa ta ta asta Dios, Ser Supremo, ta komuniká ku bo via djesei, pero bo tine den bo loke ami ta yama bo kompas, skuch'é. Ami sa di mi eksperensha, semper ku mi a bai kontra mi kompas, pasobra mi a usa mente, mi tabata robes. Ke men di skuch'ele and it will always be good. Un tip kuida kurpa pa un hoben adulto. Bon, hoben adulto souiso si mi wak mi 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 yu muhé ta ta hasi balèt. Aki par di aña lo e bai studia, anto mi a konseh'ele, mi lo sigui konseh'ele pa sigui ku pasobra e gusta, e ta su un di su pashonnan, pero bo ta mira ku hopi di nos hoben adultonan ora nan bai studia ora nan bai traha ora nan bira adulto Nan ta stop ku e tipo di hobbiesnan aki of kosnan ku nan ta praktiká pa bon motibu. So bo bo ta focus riba bo estudio, bo ta focus riba bo trabou of otro kos ku bo ta hasi. Pero juist e parti di di ta un hende salú ta ku bo ta bo ta bezig, bo ta praktiká den diferente áreanan ei i sigur lo mi konsehá pa sigui ku esaki i tambe sigui bo pashon. Dikon? Tempu nos, mi ta kere, a bai studia, ta tin un lista di dies profeshon ku esei ta e diesnan ku bo tin ku skohe for dje, sea pa bo haña finansiamentu òf ta esei bo ta haña trabou, pero bo ta mira hopi be despues di 10 aña, 20 aña, bo ta haña hendenan ku ta hopi malkontentu. I mi sa, mi ta hopi konsiente bisando esaki ku tin be no tin otro opshon, tin be bo tin ku keda hasi e trabou pa bo kuida bo famia, pero e ora hinka e motivashon ei den dje. Pero hopi di nos ta stòp di skohe pa algu ku nos tin pashon p'e, algu ku semper nos kier a hasi, sea pa miedu ku kisas e no ta bai logra òf mi ta pèrdè mi salario, pero bo ta mira ku un hende asina e hopi be ta keda mal kontentu. I bo ta mira den durante pandemia ta tin hendenan ta pèrdè trabou, bon trabou. Ku a lanta nan negoshi na kas i awor ki ta mas kontentu ku nunka. No esei ta mihó kos ku a pasa mi. Oye, ma tin beba tin un hasi esei pa bo mes. Sigui bo pashon, sigui bo ambishon i apesar ku e por ta tin serto stapnan, keda sigui e kaminda ku bo ta sinti ku bo tin ku bai. Mi tambe hasié, mi tambe ta awor ki wak unda mi next step ta. Pero mi ta kontentu ku apesar ku mi ta tin un bon trabou da momento m'a un yamada pa bin bèk den politika i sirbi. M'a sigui mi kurason i m'a m'a hasié. Pero hopi be ora un adolesente bira adulto no tin e espasio ei pa nan ta nan mes i pa sigui nan propio pat. I mi konseho lo ta sigui bo propio pap. Sí, entonces e ora bo tin e tempu pa hasi ainda, eh? Sí. Nos ta den e, nos ta den ultimo minütnan di nos programa. Mi ta mira un pregunta ku nos lo por adreser ainda. Ah. Mi sa si bo ke. No, e ta un pregunta hopi bon. E ta bisa kon lo bo kibra e retórika di hopi bia no rekonosé bo fayonan. Rekonosé bo fayonan ta algu sumamente saludabel. Pasobra atrobe nos, i vooral hende hòmber, nos ta lanta ku manera nos tin sierto imágen ku nos tin ku mantené. Ku nos ta fuerte, ku nos no ta hasi fayo, semper nos tin rason. No. Fayo eigenlijk ta un kos salú asta, pasobra bo a purba algu. Mi ta kòrda un bes un entrevista anto un entrepreneur hopi eksitoso awor aki ta ta bisa ku su tata tabata puntr'é kiko el a faya den awe. Anto mañe ku un pregunta hopi straño, What have you failed at today? Anto despues ta splika, mi tata tabata puntra mi ku ei pasobra e kier a wak si m'a purba algu, m'a tuma un riesgo. Pero bèrdat, den mi mes eksperensha, i m'a yega i hasié tambe den mi funshon komo komo minister, kaminda mi tabata robes, i despues ku m'a baha tambe mi a atmití pa mi mes, despues di hasi self-reflection, Kiko mi por a hasi mihó? Mi ta pone positivo i rekonosé esei, pasobra e ora bo por krese, e ora bo por siña, e ora bo por adaptá, pero e ora otronan rònt di bo tambe por bisa, hey, si e por atmití un fayo, mi mi tambe por i mi tambe mag. I i den nos komunidat, pa mi ta sinsero, hopi be nos ta kla pa Trapa riba un hende su fayonan y esey no ta no ta no ta promove eigenlijk un hende pa crece, un hende pa tuma riesgo y sigur hobennan eh. Un di e konan ku nos tin ku wak hopi be ku hobennan ku bin tra ku ta e oportunidad. Si nan komete un fayo no deskonta nan mas pa semper. Mester juist enkurashá esey y ta un algo hopi Lei bisa e ta nutri bo ser si bo admiti bo fayonan. Asta si aki nan ta bisando bo, bo brin ku bo tin rason. So tin be bo no tin rason, bo no ta konsiente. I tin be asta si bo bai na un persona bisa, ey Vanessa bo sa, aunke mi brain ta bisa sigur mi tin rason, mi bisa, Vanessa sorry, pordona mi, mas mi por robes. Bo tin enteramente un otro kombersashon atrobe. Dus ami lo bisa si, pa hende hòmbernan i ami a siña hasi el pa mi mes i mi ta hopi konfortabel pa mi mes pa atmití ora mi ta robes. Ounke por ta e promé reakshon no ta asina ei, pero despues si nos ta bin bèk riba e punto ei. Danki pa e pregunta. E e ora a kore bai laga nos, tempu a kaba i eigenlik mi nos por sigui un ratu mas riba e tema aki. Mi ta invitá bosnan pa join nos i volg nos riba nos medionan sosial, cuidakurpa.cw. I promé ku mi dispidí, mi ta puntra Eugène pa un último tip riba e parti di kuida kurpa pa e, ya, pa nos adultonan No, ku bon, tin un ku último survive tip, den e mundu. pasobra si no nos ta habri un programa kompleto atrobe. No tin miedu pa ser vulnerabel. Pa habri, habri bo kurason, laga otro hende wak, laga otro bin hende den, bo ta mira ku den tempu esei ta yuda bo ku bo salú i bo bo felisidat i bo satisfakshon ku bo tin pa bo mes. Hopi be nos ta sera, nos ta tapa, nos ta skonde, nos ta pone un maskara, tempi karnaval. No, ser fuerte i habri pa habri bo mes pa e desaroyo saludabel aki. Bendishon! Masha masha danki. Shonan, danki pa join nos atrobe un bia mas den nos ora di kombersá riba e tema kuida kurpa. Mi ta spera ku e kombersashon di awe a kontribuí na un granito di sabiduria òf eksperensia ku por apliká pa bo mes. Manera ku mi ta bisa tur siman, nos ta bai di ta pasivo pa aktivo. Tuma rienda den bo man, wak e diferente áreanan di kuida kurpa ku ta importante pa bo por mantené balansa i disidí kua ta e área ku pa abo mester di un tiki mas atenshon pa bo por kuminsá kaminda bo ta i pa bo por hasi progreso di bai dilanti tur bia di nobo. Masha masha danki i te un próksimo okashon. Yes.